Екатерина Васильевалэн киосыз зарни шуыны луоз. Школаын дышетскыкуз ик аслыз но, матысь адямиосызлы но дӥсь вурылӥз. Ну, вообще хочется создать свою коллекцию. Ну, конечно, это заоблачные мечты, что выйти вообще на мировой уровень. Вот. Ну, надеюсь. Ну, я как бы надеюсь, мечты сбываются. Главное мечтать, не переставать. Малпанзэс эматон вылысь нырысетӥ вамышъёс лэсьтэмын ни. Васильев кузпалъёс кык ар талэсь азьло вуриськон ателье усьтӥзы, нош бӧрысь быдэс цех. Юрттӥз мерлыко контрактъя соослы висъям 250 сюрс манет уксё но. Солы ватсаса ужан тӥрлык басьтӥзы, туннэ доразы сизьым вуриськисьёс ужало ни. А ма карод гуртын толалтэ? Отӥ лыктӥ. Жингыртӥзы но, мылкыдыд пе вань-а ужаны но. Ну, шуко, мыно, скалто, быгато ке, вурисько. Пенси вӧзы со подработка урод ӧвӧл, вуриськом, это, комбинезон медицинской, ковидной висисьёсты кин, кызьы лечить каре. Васильевъёслэн семьязы сямен ик мерлыко контрактъя юрттэт туэ шаерысьтымы 2500 адямиос басьтыны быгатозы. Уже кутыны чаклам уксё 300 миллион манетлэсь ятыр. Та программа уж бергатон удыслы сяна, чакламын нимаз адямиослэсь хозяйствозэс азинтыны, уже интыяськыны, начар улӥсь семьяослы коньдонэн юрттыны. Якшур-Бӧдья ёросын туэ 8,5 миллион манет тыр 73 мерлыко контрактъёс кутыны чакламын. Таяз арлы тани сётэмын ини 23 заявление, соос пӧлысь 17-ез уже учкемын заявлениос, адямиос басьтозы уксё, соос пӧлысь одӥгез адями уж утчан кариськиз, кыкез асьсэлы басьтыны кариськизы теплица но пудо йыръёс аслэн хозяйствозы вести карыны. Куинез адями басьтӥз социальный контракт усьтыны асьсэлэсь ужзэс. 18 пӧлысь на трудную жизненную ситуацию, шуи вал, сётэмын коньдон, соос пӧлысь 11-ез уже заявлениос учкемын ини. Туэ мерлыко контракт программаын выльдӥськонъёс но вань. Уксёен юрттэт чакламын нырысетӥ южтолэзь бере ужысьтызы мозмытэм адямиослы но. На сегодняшний момент изменения касаются того, что в расчёт доходов не будут браться доходы от трудовой деятельности тех граждан, которые расторгли трудовой договор после 1 марта и встали на момент подачи заявления в соответствии с законодательством на учёт как безработные граждане. Талэсь азьло семьялэсь огъя табышсэ лыдъяку, котькуд ёзчиезлэн берло куинь толэзь ӵоже басьтэм уждунэз ватсаське вал. Борис Петров, Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».